Ibu-ibu yang saya muliakan, sampai mana gitu aja kak? Sampai sampai orang penunjuk jalan. Namanya Abdullah bin Uraikid, orang non muslim. Beliau apa kawannya namanya? Kadang-kadang orang adalah ekstrim kan. Nini orang dulu bertanya kadang, yang apa nih? Di beren dengan kepatang balinan dia yang semangko di pasar boleh dia makan ya boleh nih. Dan semangko orang dia yang dengan Kristen dia boleh. Ini masalah, doanya masalah akidah. Tuh bocah royong kalau diundang dia balik gitu. Nah, situ jadi masalah kan. Kadang-kadang orang tu kan disodiong dia masakan kok dimasak oleh orang-orang Islam. Itu tergantung kita lah itu ya. Jadi orang non muslim tadi lah menunjukkan jalan. Tidak jalan biasa ditui dia lah. Abdullah bin Uraikid. Yang satu lagi namanya Abdullah untuk menerima informasi, melihat perkembangan apa yang terjadi. Karena orang-orang kafir Quraisy membuatkan sayembara. Siapa yang bisa menangkap Muhammad 100 ekor onta, hidup atau mati. Satu kuntur mak, 1 ekor unta 30 sampai 50 juta satu ekor. Wah, ambil nagon paling bawah aja lah 30 juta. 30 juta kali 1 apa betul mak? 3 miliar, 30 miliar. 3 miliar. Siapa orang yang tidak tertarik? Berangkatlah Nabi bersama dengan Abu Bakar. Dengan jalan yang ditempuhnya adalah jalan mencit. Tentu jalan manusia. Jalan-jalan biasa. Kalau kini jalan tol. Kalau kini jarak dari Mekah ke Madinah tu sampai atui sampai kilo. Nama macam Yusuf Okuso. Sampai atui sampai kilo. Itulah yang dilalui oleh Nabi berjalan kaki bersama Abu Bakar. Coba bagaimana perjuangan Nabi dalam mengembangkan dakwah. Sampailah di suatu tempat, ya, Nabi singgah di situ di satu tempat namanya Kuba. Maka Nabi membangun 3 hari 3 malam situnya sudah masjid cek. Yang mana? Masjid Kuba. Saya dapatkan di buku, siapa yang sholat sunat di Masjid Kuba pahalanya sama dengan umroh. Kadang-kadang selfie di situnya. Nyoto sholat sunat di situ. Itu mana waru? Siapa yang sholat sunat di Masjid Kuba itu pahalanya sama dengan orang mengerjakan umroh. Nggak lorong kok sholat sunat lagi lo dari selfie aja. Wah kok tersabut dengan ngaruh orang Indonesia itu, jemaah haji Indonesia itu katanya itulah kelemahannya, suka berselfie. Sedang beribadah pun berselfie. Awak sedang tawaf, awak selfie dulu. Saudara-saudara, puluh awak sedang tawaf. Semayang apa enggak? Batu pun tidak boleh dalam itu. Makanya beramal kau nak dengan ilmu, mau dibuat-buat aja. Di Nabi membangun masjid, itulah pertama kali yang dibangun Nabi, yaitu Masjid Kuba. Akhirnya nanti sampailah ke kota Yastrib yang kita kenal dengan nama sekarang
Al-Madinah Al-Munawwarah. Yathrib adalah kota mati, kota banyak penyakit. Diganti nama oleh Nabi menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Negeri yang penuh cahaya, negeri yang penuh dengan cahaya terang benderang. Ya. Itu kisah singkat daripada hijrahnya Nabi. Apa pelajarannya? Nah, situ masuk ibu-ibu. Apa pelajaran yang dapat kita ambil daripada peristiwa hijrah Nabi itu adalah al-muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Orang yang hijrah itu adalah meninggalkan kebiasaan buruk. Tinggalkan kebiasaan buruk. Lah hijrah makna moro. Biasa baju you can see. Tentu nama arti baju you can see-nya. You kamu can bisa si melihat. Kamu bisa melihat. Jendu itu dulu. Biasa bajunya sompi-sompi, jarang-jarang, tinggalkan itu. Biasa becitoro payah mantin. Lali bonti-bonti. Sekarang hijrah, nam peralu-peralu aja bercakap doh. Payah meninggalkan kebiasaan buruk doh. Tinggalkan kebiasaan buruk. Ada 8 kena tinggal. Pertama, tinggalkan kebiasaan lalai. Hijrah dari lalai kepada taat. Ya. Tinggalkan kebiasaan lalai, pindah kepada taat. Ayat yang selalu saya baca. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Ya. Wahai orang beriman, jangan kamu lalai. Oleh karena apa? Daripada mengingat Allah. Karena demikian itu rugi. Jadi ingin berhasil kok mak baubah. Amu baubah. Baubah nak. Atau hijrah wak dari kampung do. Nabi kan hijrah dulu. Untuk berhasil kok hijrah dulu. Dan kalau di kampung dan aja tinggal dulu mak terjajan apa lu enggak mak. Makanya banyak orang awak hijrah. Siapa-siapa orang yang hijrah berhasil mak. Tapi tidak sesodor ya. Dulu orang awak kok banyak hijrah ke Bangko, ke Jambi. Ini dengan kayu situ. Ada yang hijrah ke Malaysia kan. Banyak orang awak di situ berhasil. Ini kalau untuk jadi kampung nak ke Bangki orang nak berhasil awak tinggalkan kebiasaan buruk. Tinggalkan kampung. Kau tinggal ke ngapu je, tinggal ke lebuya ndak? Tinggal juga tinggal kampung, tinggal dunia. Kau tu kena tinggal keliling kan? Kemana kau mau pindah leh? Orang Pulau Belimbiang hijrah kate ka. Orang Pulau Togok hijrah kate kota. Kalau orang baru mana hijrah? Terus kemana siang? Itu pak. Maka awak kalau nak berhasil hijrah. Nabi hijrah dulu ke Madinah dulu. Bisa mengatur strategi. Pindah dulu. Bisa orang hijrah dek sekolah. Bisa dek mencari mata pencaharian ekonomi. Maka hijrah lawak. Hijrah dari lalai kepada taat. Kau tahu orang ketik ke ibu ya. Kau tahu orang ke ibu. Banyak orang awak kelaki kau semayang di umat dan lalai mah. Lambe tiba pulang capek. Dan mama
agak jarang. Yul tiba jadwal ke polis di Darussalam, tapi aduh dia nampak dari terlambat. Ndak lo ayah, ndak lo anak-anak do ayah anak. Kadang datuk anak begitu. Ya. Lana la khutbah qad dua hatib dubonya masuk. Apa lan kan dapat awak le? Kalau sudah salam imam inyolon copek kolu. Tulalai wa namur. Sebelum ke abang rumahmu kalau le ada abang. Bang buya petawu cakap cuwa bang cepet-cepet esok ke masjid. Kau petawu enggak? Sudah itu masuk abang ke masjid tu je duduk aja dulu bang. Laksanakan salat sunat tahiyatul masjid. Sudah itu abang jam berkawu. Jangan lolok berkawu. Kadang-kadang duduk di tiang kan. Hati lah nak lah terang ambil suara. Itu berkawu lah kalau yakin kali. Kalau yakin kali pak. Tu nampak dah nak. Malu ni ayah kan ayah. Orang apa ayah lolok ayah. Lalai tu. Jadi lalai beribadah kau banyak. Lalai dari segi waktu. Lalai dari cara mengojong. Cik babut lay je nya. Dia semayang lay. Nak le baju rumah. Kalau lelaki ni kan bambil dia daun peluduk tak angkat telinga. Maklumlah di ladang kau kan. Jadi jangan lalai buat beribadah kau. Selama kau lalai, ada orang nan masbuk tahu ya jo. Lihat ada ibu-ibu cerita tu. Masbuk tahu ya jo. Apa nak dah wala? Lana assalamualaikum imam nule. Bawa buat tiba. Kadang-kadang tak boleh pandai dia mengikutnya di masbuk dulu. Di lope dia di kau je dulu deh. Tu sama lu sudah je imam lu. Tu tiru lah. Banyak apa dia tiru. Mak bertanya tak lama malu lo. Anda asar. Kadang-kadang dulu lepas imam dulu imam dulu rukuknya tu rukuk dulu. Macam-macam lah. Kadang bunyi makan kerupuk jauh yang apa sosok banyak model mak orang sayang kok nak nyaman wa daerah bunyi makan nak nyaman mana usul daerah ya. Jadi solatlah kita yang benar, jangan lalai. Ada lalai dari segi waktu, ada lalai dari cara mengojong. Cara mengojong ni apa? Bergulut-gulut. Tu lalai je nama orang. Bergulut-gulut apa nama? Copek-copek. Ya. Tidak pakai tumak nina. Itu yang dikatakan oleh Nabi, disuruh ulang lagi solatmu. Ulang solatmu. Itu. Hijrah dari lalai kepada taat. Yang kedua, hijrah dari maksiat kepada tobat. Dosa banyak nama kojong tobat engkau. Mau hijrah lah, tinggalkan kojo-kojo buat jadi buat je lah. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah sebenar-benar bertobat. Ya, tobatlah. Dia apa awak suruh bertobat? Dia awak banyak dosa. Tu makanya kalau awak sampai menunaikan ibadah haji atau umrah, disuruh awak memperbanyak solat sunat taubat. Solat sunat taubat ndak kata itu setiap hari awak harus solat sunat taubat. Tiba tahajud malam hari tu je lupa solat sunat taubat tu. Mula-mula solat sunat wuduk. Sudah itu solat sunat taubat cakap atau tahajud dulu boleh juga.
Solat sunat tahajud, solat sunat taubat. Ya. Dia apa wak solat sunat taubat? Dosa wak banyak. Istighfar banyak. Minta ampun kalau Ta'ala. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Jadi awak hijrah awak. Sadari dosa awak banyak. Tak ada awak kalau tidak berdosa. Saya juga banyak dosa. Ibu juga banyak dosa. Ibu-ibu mungkin banyak dosanya kepada suami. Cik dia bini dia suaminya 30 ibu jawab. Ibu nak masuk surga. Ya. Ibu tidak masuk surga kalau pelawan ke laki. Ya. Nyinyo salah ibu ya. Kok nyo salah? Jangan durhaka. Kalau kami kelaki kok surga kami terletak di bawah telapak kaki ibu. Kalau ibu-ibu, surga ibu-ibu terletak di bawah telapak kaki suami. Artinya apa? Begitu beratnya dosa ibu-ibu, maka kalau le banyak salah, capek minta maaf ke laki, banyak dosa. Inyo dosa juga awaknya, minta ampun pula. Situ tu awak. Ya, jadi awak bertobat. Tinggal kojo-kojo nanti duelok. Tinggal berduto. Tinggal caci maki. Ya, segala pekerjaan-pekerjaan buruk ditinggalkan. Kenapa? Karena itu menjadi masalah nanti ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, hijrah dari syirik kepada tauhid. Banyak akidah awak menyalahi. Selama saya memakai ini, saya kaya. Ajan, boleh. Selama dan menawu itu memelihara burung perkutut itu kami sudah kaya, itu tidak boleh. Maka awak dosa syirik itu sangat berbahaya. Apabila kita melakukan dosa syirik, itu amal kita tidak diterima oleh Allah dan kita termasuk orang-orang yang rugi. Hanya awak percaya kepada tahayul itu. Ya. Di jam gambar bertiga naknya mati semua. Tukang gambar mati juga. Jangan duduk dah teh bantal. Apa? Bisu. Itu dah. Jangan bocah bantu. Jangan duduk di atas pintu sonjo hari. Macam-macam lah. Itulah apa untuk tu awak. Di kita syirik ya, jauhi dosa syirik karena dosa syirik itu akan membuat ibadah kita ditolak. Yang keempat, hijrah dari kebodohan kepada kecerdasan. Orang bongak, orang lolok makanan orang jaga. Orang bongak makanan orang jadia. Maka kalau awak bongak, itulah dia tu orang ya. Dulu lepas lalu bercita dulu mak, siko juga kalau salah. Tapi untuk menghilangkan kantuk ibu-ibu, saya ulang lagi ceritanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada di suatu kampung, ya, di suatu kampung saya tidak mau sebutkan kampung itu, tapi ada. Khutbahnya bahasa Arab, khutbah Jumatnya bahasa Arab. Mulai bahasa Arab dia pangke sampai sudah. Hati orang itu tahunya nak bawa barang. Nak ada betul kau hati itu tahu hati bah. Khutbah pakai bahasa Arab. Jadi hati cakap pakai bahasa Arab. Dikit
deke apa ko ada berpintu mak berjendela ketek soleh kocik. Hari Jumat tu pergi ke pasar lah bini hatib cakap. Piti nak teka nang mambai dia hatib cakap ke Jumat dia kau dah. Apa kan jadi belanja? Tu lah dek laki cakap. Pergi ke semua saji. Laki sudah macam khutbah kah? Jadi nama bini dia Ramlah. Kode dia bini je kok. Piti mana? Piti. Ya Ramlatun kunciun bawaun bantalun birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Ramlatun pitiyun bawaun kasurun birahmatika ya arhamar rahimin. Uga mongong aja nanantu dengan bahasanya lah bercakap waduh. Dia apa tu? Dia apa? Dia bawa nak cakap. Itu tahu orang aja wala kan? Itu dia. Maka perlu awak manawu ilmu. Begitu berdua. Piti bawa piti bawa kasut, kunci bawa bantal. Lah baca ke orang berdua kau. Nantu dah wadah. Orang tak terlelen aja. Ya arhamar rahimin. Jadi perlu awak ilmu. Jangan merasa kita banyak ilmu, jangan. Dalam sekolah tinggi, saya aja belum seberapa rasanya ilmu saya. Oh, lun lema. Tak terselesai bola pertanyaan orang. Ya. Ada kemarin di Mekah itu jemaah itu yang bertanya kepada saya sampai belum sempat saya menjawabnya baru. Saya tidak pernah berjumpa dengan pertanyaan seperti itu. Jadi perlu kita belajar dan belajar. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bertanya kamu kepada orang ahli zikir, ahli ilmu karena kamu tidak mengetahui. Kalau kamu tidak mengetahui, di pentingnya, ya, kinilah banyak anak awak sekolah. Biarlah awak nak sekolah, anak awak sekolah. Ya, bisa anak awak. Minimal besok mati awak anak awak tu tiap. Ya, nankan menjadi imam solat jenazah kita. Banyak saya jumpai. Ayah meninggal. Buya lain Buya, nak tolong nak Buya. Nak pandai nak Buya. Buya lain. Jadi imam masih lumayan kok lemak. Mamandin. Itu salah. Harus tahu ilmu. Ya. Maka Darussalam kok perlu pelatihan itu dulu buat emak. Untuk produksi. Bawa Buya Usnadi sok situ balik pasal lah mulai. Lah sudah dulu. Kini tak lah. Ini yang jadi masalah nampak dari mental. Mental lu salah. Hanya orang yang tahu tapi mental tak kuat. Mental tak tolok orang. Mandangnya kawat ni. Tegak ada kan? Hijrah dari kebodohan kepada kecerdasan kepada pendidikan atau pengetahuan. Yang kelima, hijrah dari perpecahan kepada persaudaraan. Yang berbantah-bantah, yang bertikai. Kadang-kadang setum sodik berbantah tahu je, bersengketo tahu je. Nak kan berhasil awak daerah. Umat Islam tu harus bersatu. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah, jangan kamu berpecah belah. Ya. Jadi alhamdulillah di Darussalam ko le aman cendonya kan. Ndak le adoro
Dak lihat orang menangko-nangko kan ada orang ya. Nan tangko-tangko ada orang. Lihat mana-mana dia. Disuruh kalau bahasa tangko awak payah. Ada di satu kampung mak. Dah sesuai rambut masjid lah setan kau masjid lah setan. Dia apa? Amaliannya berbeda. Nyaman. Nah seorang pakai kunut. Nah seorang tak pakai kunut. Nah seorang tak asa sama. Nah seorang tak bilang asa sama. Aku tu payah menyatukan lo. Alhamdulillah ditampai awak lihat do nyaman. Beliau tiba kunut semayang subuhnya buya boleh. Beliau tidak berkunutnya buya boleh. Manut yang tidak boleh buya yang tidur semayang subuh. Orang yang tidur semayang subuh itu yang tidak boleh. Kadang-kadang awak pocah bola awak nak kaji ke mak? Iya. Banyak aliran-aliran kaji sama gini. Kok kalau kaji. Hanya tidak lama orang menerima kebenaran orang, tidak lama berbeda orang. Saya sudah sampaikan dulu. Buya Hamka itu adalah tokoh Muhammadiyah. Diundang orang dia ceramah ke Duri. Sampai di Duri dia disuruh orang jadi imam sholat subuh. Mau ya, tapi dipaksa orang juga jadi imam sholat subuh. Maka dia pakai kunut. Dapat nama kunutnya. Lo sebab kunutnya mah. Allahumma dini fiman hadai wa afini fiman afai dan selanjutnya. Sudah salat cakap, Buya itu ditanya oleh orang. Buya, boleh kunut Buya? Buya kan orang Muhammadiyah. Al-Muhtarim, menghormati warga di sini. Nah, itu. Kok enggak? Bantah-bantah juga tahu. Ya? Di kok enggak setuju pendapat awak dah. Ya, apa ya? Banyak mah. Tompek masjid di tempat kemarin saya pergi haji itu ada masjid sekeliling tu. Kami coba di situ salat. Apa puluhnya makna nane? Inyo muazin, inyo muazin, inyo jo qamat, inyo jo imam kali. Ayo. Bapa banyak masjid ini begitu tambah ya. 3 masjid selain di haram tu yang itu. Inyo muazin, inyo qamat, inyo jo imam kali. Tidak nana. Kalau ke awal lah bawa Allah ada. Tentu wilayahnya dan juga bahasa Arab seadanya. Mela kami abang dan ini abang lagi. Namur pera. Apa pula salamuiko awak membekaji ka jemaah makruh hukumnya wak. Kalau inyo jadi inyo abang, inyo jo apa? Ternyata itu yang kita jumpai mereka. Aman-aman aja. Iko adon nanti naik turun. Jadi permasalahan hal-hal. Kadang-kadang awak kok masalah-masalah seketiknya dipegadang-gadang sehingga membuat pecah belah awak jemaah. Hati-hati ya. Di menghadapi berbagai perbedaan dalam ibadah, amalia ibadah kita, hati-hati jangan sampai awak pecah belah. Dah. Yang ke bapuk ada? Ibu-ibu? Yang ke 6. Hijrah dari kikir kepada dermawan. Manonan salamoko kiki. Jeng kiki je lah. Ubah lah. Kau nak bang pisang mak beko balik tang siko abeng ke orang kesetandan rumah tinggal tandan dia awak. Ya iko kiki kono sedekah kau cici je nama ben ke orang nanti elok baju ke pasar nah ben dia nanti awak tu apa nak wabai nanti awak kau wabai yang paling busuk-busuk
Saya masih ingat betul itu. Ketika istri saya melahirkan anak pertama, saya belanja ke pasar. Rumah melahirkan. Oh ya, bola pukul balik oh ya. Masuk dalam keran kok. Pisang dulu mamiuk. Boleh pucuk ubi dulu masyuk. Nanti dulu diambil sokong puluh awal. Kambing aja dah anyo le. Ini lelok lah kena sedekah lo. Ini dah buku ni sedekah lo. Maka banyak ruginya kalau awak kikik. Banyak untungnya kalau awak dermawan. Ya, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Siapa yang bakhil, kami berikan kehidupannya sempit kata Allah. Jadi jangan kiki-kiki ya. Jambu begini menyiga dek lawan nomor. Diambil anak sekolah cik, bebu anak sekolah sampai tertangkik pada dia kali lagi. Celah dah diambil. Sampai mana-mana lah kan? Jadi duit kau jangan kiki. Sulit lagi dek kalau kiki kau. Maka jadilah ibu-ibu orang yang dermawan. Nak apa lah? Tujuan. Hijrah dari sombong kepada rendah hati. Mentang pulang ke Makkah kok lah sombong. Tu maka tadi saya kok dapet, tak usah dipanggil-panggil Pak Haji itu, biasa aja, buya aja lah. Saya aja kemarin di rumah tuh tidak ada penyambutannya, tidak ada dibuat apa namanya itu. Oh, kamu tuli itu kan selamat datang haji, tidak ada. Saya larang anak saya buat. Itu ibadah, tak usah diperbesar-besar. Biasa aja. Saya mulai seperti itu. Tak ada babuai Pak. Tengoklah Mak. Umpui batang cara rumah tinggal. Kodin kami tiba apa. Kan ada tuh. Orang membuat itu urusan dia, bukan urusan saya. Tapi saya pribadi. Kenapa yang tadi itu? Takut kita. Kalau ditemu tidur dan Allah Ta'ala amal ibadah. Enggak. Cukup apa? Enggak. Selamat dah. Kalau tengok di daerah Putana, pakai macam-macam. Penyambutan kan? Macam. Itu saya enggak ada. Sedikit pun tidak ada tanda-tandanya. Biasa saja. Kenapa? Karena haji itu ibadah. Awak pulang beribadah. Jawaban apa? Orang tu membuat silakan. Urusan dia bukan urusan kita. Tapi awak kategorinya tadi. Jadi hidup kau tidak boleh kegodang-godangan. Harus kita rendah hati, jauh dari kesombongan. Imam bosu cina biasa lah memang. Sesabut haji-haji biasa je lah, tak apa-apa. Nanti timbul keangkuhan kita jadinya. Jadi timbul itu lain cerita ya. Karena kita mengharapkan hanya perintah Allah, tidak menginginkan gelar, tetapi ibadah haji itu adalah itu selalu tu. Saya sampaikan tak usah lah panggil itu saya bilang. Biasa aja. Buya tahu biasa aja tak apa-apa. Ya. Itulah kira-kira satu lagi yang ke-8. Hijrah dari malas kepada rajin. Jangan pamale. Jago tinggi lagi. Sambal nak lama. Awak pamale. Orang jenis itu ni campak nak mintu koper kalur. Pamale. Lolo kojo nak amu male. Mandiang apa kan dulu Pak. Sini dulu. Ini menggaya-gaya kojo. Makana ambil mintu rupi yang nasi dua. Yang kan jalannya ya. Soton dia pitira dia pora menggaya kojo ni ya. Terus ketik malu apa anda kira. Bangkit dari Umar le, nak lah cari dah. Tun mantau ke Dumai. Waktu itu tahun 60-an. Apa orang kau pandai bahasa Inggris?
Lolos lainnya jadi pegawai Caltech. Woi, Caltech kau dah gaji ibu. Sungguh pulang dengan tua, pulang lagi ya. Patang ketika ketika nak nape patang lah, cukup je kata ngap. Pulanglah. Nanti laki apa so? Itu tinan apa bahasa orang awak kau. Awak kek nan lay, comel kek nan tidur. Itu dia awak kau. Kalau tiba lah menapik lah, sayang le. Tiba ndo menapik lah. Tu maka jangan awak menahu sifat pamale tu. Kalau awak menahu sifat pamale, terutama bagi laki-laki tu tu bahaya. Maka awak jangan awak ditemo di orang Jepang bekerja tu tiang. Orang Jepang tu pai jam 7 pulang jam 7 malam. Ya? Bekerja orang tu satu batang rokok setengah hari. Berarti apa sekali bantinya? Nyala setengah hari tu. Kalau awak sekali tokok sabatang rokok. Arti apa? Banyak banti le. Pamale. Tu tengok orang awak banyak napa? Namu berhasil awak. Ni pamale. Ulik so banyak. Ulik sogan lah. Mangkit malir ni nya. Pakai masajid malir juga. Kalau makan malir juga. Makan malir ni nya. Kalau. Jadi kita berharap nilai-nilai hijrah. Kalau Nabi hijrah di satu tompek ke tompek lain ke Madinah. Kalau awak hijrah mental awak diubah. Apa ubah? Ubah kepada yang elok. Dari yang kurang baik kepada yang baik. Dari yang baik kepada yang lebih baik. Ya. Ini ajalah. Atau ada yang ingin bertanya, ada pertanyaan selama saya pergi ini, ada yang bertanya, boleh. Di luar judulnya pun juga boleh. Tidak apa-apa. Silakan saja. Dah dapat bahasa awak, bahasa Indonesia. Dah ada? Besok kena besok bertanya. Dah ada ya? Kalau tidak ada, kita cukupkan. Sampai di situ kita berdoa dulu ya. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami jemaah Masjid Darussalam ya Allah, jemaah Wirikom Ibu Darussalam ya Allah, ampuni kesalahan kami ya Allah. Mudahkan rezeki mereka ya Allah. Sehatkan jemaah kami ini semuanya ya Allah. Berilah mereka petunjuk hidayah-Mu ya Allah. Tanam kepada mereka sifat persaudaraan yang tinggi ya Allah, sehingga mereka dapat melaksanakan kehidupan ini dengan baik ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina, Allahumma sallim ala jam'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hehehe